mu king Ginu. Para king maula at bayaning ganaka ra ding minampang scientifico, social at espiritual a kasopan, bista man binili ra la ring sarili ra king peligru ning pangayawa, pati na ning kamatayan, pasalamat tamu king Ginu. Para king kalam ding bayung meyakit a panulu at bakuna, ban labanan ing virus at ing kapagmulalan ning mayaus natural immunity, pasalamat tamu king Ginu. Para king kalam ning makatabang pusung pamanantabe, kanitang magugulu tamu isip at maliligalig, aburidu at magkakasakit, mewala kapanintunan at magkulangan king pagkabie, magdili-dili at milalako kapibabatan, kanitang panaun ning pandemya, pasalamat tamu king Ginu. Manalangin tamu, itamu ngan pu. O malugud a Dios, ala kaming isipan a e mu no kamalayan. Alang luang mipatak ibat karing mata mi a e mahulaga keka. Alang tulang pagmasusyan mi a e mu mo panandaman. Liban me ing kekaming yatu king sakit, kasakitan at kamatayan, at balu mu la ring takut a arapan mi. Tanggapan mu ing kapasalamatan mi para king malingap mung lugud king panaun ning pandemya. Nung makananu kang menangis king kamatayan nang Lazaro, ilabul me ing pangisnawan ning bie alang angga karetang mengapatad a inawa pauli ning coronavirus. Inalilan mu lang tula ring takut mi at pauli na niti, pasalamatan at pupurian da ka. Kekami abie ing ligaya ngeni at kapilan pa man. Amen. Santo Cristo del Perdon y Caridad, Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan ning nanumang kasakitan. Lukluk ta pu. Yabe tala pu king kekatang panalangin kaniting misa ding kapasalamatan a yampang dari Justin, Patricia, Antoinette, and Luis Hinco, Mrs. Herminia Narciso and family, Mrs. Helen Bundalian Hinco and family, Marwan and family, Lusung family, Remy and Zenny Mercado and family, Jaime Samia and Leonilo Nicdao, Mr. and Mrs. Rodel Trinidad and family, Pasencia Timog and family, Petronila Mansbridge and family, Remio Mercado and family, Eugene Esteban and family, Mr. and Mrs. Eduardo and Mirna Pamintuan and family, Mr. and Mrs. Ernesto Ong, Mr. and Mrs. Anthony Dimson and family, Mr. and Mrs. Glenn Pantig and family para king karelang anniversary, Mr. and Mrs. Jeffrey So and family, Mr. and Mrs. John Ku and family, Elio B. Angeles Sr. and family, Julius Ryan Angeles and family, Aprilan Angeles Cambronero and family, Paula May and Aldrin Paul Taruk, Mr. and Mrs. Rolando Vitug and family, Mr. and Mrs. Matilda Siplon and family, Ryan and Teng Calajao, Calajao family, Fernandez family, Mr. and Mrs. Reynaldo and Fe Miranda, Pantig and Baltros family, Mayor and Mrs. Eduardo D. Mandato, Mr. and Mrs. Eli and Early Magtoto and family, Edmond Sampang and family, Mrs. Gloria Sarmiento and family, Dr. Paul Baltasar and family, Antonio Manalo and family, Lourdes Icasiano and family, Lodi and Remy Careon, Alex Manalo and family, Amadeo Manalo and family, Seni Manalo and family, Rosemary Pineda and family, Pineda Santiago family, Evelyn Tala and family, Mr. and Mrs. Edwin Giron, Santo Niño Missionary Group of Apo Waning, Connie and Chris Panican, Dr. Lex Thomas Pineda para king kayang birthday, Len and Day Pineda and family, Yalung family, Pascasio Pineda and family, Albert Pineda and family, Roel Tino and family, Nelma Yalung and family, Lionel and Lizelle Cochon, Mr. and Mrs. Rodel Trinidad and family, Felicitas Bagang and family, Edward Bon Manuel and family, Mr. and Mrs. Artemio Balag and family, Elizabeth M. Kapati, Ronaldo S. Kapati, Marieta S. Kapati, Ronel S. Kapati, Catherine C. Cancio, Jason Francis C. Cancio, Josephine Franas C. Cancio, Jesus and Aurora Manliklik, anak and apo, Rusty and Esty Carreon, family MC John, Daniel and Dan Galang, Josie and Rita Macapagal, Jonathan Averion and family, Amelita Averion and family, Anita T. Gumerion, para king kayang good health, Willie Songkuan and family, Mr. and Mrs. Jing Labong and family, Willie and Milet Gueco, Rosario Soto and family, Joseph Soto and family, Ito Swing, De Los Reyes family, Chamson family, Dana Sibug, Sibug family, Ong family, Sengson family, Al Maria's Trucking Services, Sound Laboratory, Norberto Tungul para king kayang birthday, Gloria Celis Pingul para king kayang birthday, Dizon family, Lingsangan family, Mr. and Mrs. Virgilio de Vera, Jennifer and Daniela, Claire de Vera, Ruel Laksa and family, Mr. and Mrs. Abnel Galang and family, Jesus and Carmelita Duque and family, Renato and Rosalie Lapak and family, Rodelio and Rosemary Rasay and family, Jesus Jr. and Nimpa Duque family, Shirley Duque, Cheryl and Abby, Angeline Apostol, Mr. and Mrs. Rad Balagtas and family, Cunanan family, David family, and Pineda family. Tanchatco family, Emerelita de Dios and family, Mr. and Mrs. Alfredo Lugtu and family. Manalangin tamu mu naman para king malagwang kapaldanan da ri Seolicita P. Lapid, Winston A. Chan, Doktora Agnes Salvador, Rene Santos, Mary Blee Sampang, Baby Pantig, Zaina Lorin Hope Matitu, Mary Lali, Renato Punsalan, Architect Ted Narciso, Ernesto De Leon, Celso Coruno, Irene Calajao, Ervin S. Musngi, Aldrey Louis Pineda, Caitlin Laksa, Rosemary Delmira Mendoza, Aurora Manliklik, Susan Visda, Mary Grace Zamora, Lorna Cuartelon, Marlene Tan, Jerry P. Austria, Amara Lynn Magat, Tonet Pelis, Alex de Guzman, Ulap Alcantara, Marie de Leon, Lita Linsangan, Vince Balagtas, Lita Linsangan and family, Poncito Tamayo. Para king special intention nang Maximo Lugtu, Glory Gift Aguas, kapasalamatan da ri De La Cruz family, speedy recovery nang Diosdado De La Cruz. Para karing kapatad tamung meangu na bie, manalangin tamu para king alang anggang kapayapan da ri Patria Antoinette Beltran, Dominador Macapagal, Nelia Macapagal, Emiliano Macapagal, Doktor Manuel Esguerra, Maria Macapagal, Alfonso Macapagal, Emmanuel Macapagal, Emilardo Yalung, Ricardo Lising Sr., Eufrosinia Lising, Felicidad Bondoc, Marilyn Lejarde, Tito and Gregoria, Francisco and Eufrosina, Jose Giao Reyes and Michael, Jose Gilas Reyes and Rosario, Monsignor Jose de la Cruz, Carmelita and Susana, Esther Armanla Mañalac, Florentino Cabusao, Emmanuel L. Angeles, Felisa Baltazar, George Manalo, Silvestre and Trinidad Manalo, Carlos and Consolacion Deirit, Belen Salvador and Orlando Torres, Vicente Porfiria L. Tolentino, Carmelita Pineda, Escolastico Yalung, Consolacion Yalung, Leonor Yalung, Bella Tiki, Eliza Catherine Tolentino, Ruben Luisito, Virginia Roncal, Romeo, Teresita Lintag, Dionisio Lintag, Segundino Consuji, Rosita Darilla, Norberto Soriano, Demetria Pituk, Perpetua Soriano, Ramon Darilla, Rodrigo Ronnie, Antonio Catherine Romana, Emiliano Macapagal, Marina Florencio Leonida, Toribio and Juan Tocson and family, Lourdes P. Puno, Carlos Mariano, Purita Mariano, Alfredo Manday, Eladio Eulalia, Aurora Eulalia, Noemi Tungul, Norma Tungul, Ronel Calma, Felipe Salvacion, Rendorio Nenito, Pedro C. David, Petronila S. David, Marilu D. Ramos, Susan S. Tanchatco, Vicente L. Tanchatco, Antonio L. Tanchatco, kambe da ring sablang kaladua king purgatorio. Talakad ta pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamanantabe na ning Banal a Espiritu, manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Gatpanapun. E pu ata mayap ing gatpanapun yu. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mayap a gatpanapun mu naman pu. Kaniting kekatamung pamagdaun king banal a misa, kabang pagmasusyan ya ing maulang kapiestan ning Indung Birhen ning Lourdes, anyawaran ta king Ginu kaniting misa, ing sana palitan nang kapaldanan ding nanu pa mang kekatang kapanamdaman, palitan nang tula at saya ding daranasan tang kalungkutan, at palitan nang kabanalan ing sabla tamung agawang kamalian at kasalanan. Inya king mitmung kapakumbaban, anyawaran ta pa king Ginu ing kayang pakalulu at kapatawaran. Itamu ngan pu. Magkumpisal ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamiisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanikapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios, Ibpang mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, pagmasusyan mi ya ing piesta nang Maria, ing alang bakas kasalanan a Indu ning Dios. Saupan da ke sanang managumpe ring keyang panalangin babo ning makatau ming kaynan. Iti aduan mi king kapamilatan na ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at mag-ari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Tumula ka, Jerusalem, makisanmetung kayu king tula na, ikayung sablang malugud kaya. Tumula kayu, tumula kayu ngan kambe na, ikayung sablang migpaldas kaya. Ba kayung masese, mipakabsian king salu nang makaligaya. Ba yang tamasan mitmung tula, ing salu nang maglapo king ligaya. Uling anti keti ing sasabian ning Ginu, akit yu, ipayabut ku kaya ing kapayapan, anting ilug a mamagus busal na, at ding pibandian da ring bansa, anting batis a masalusung bubulus. King salu na kumunan kayu't pasusuan, at panirugan king kandungan na. Nung makananu neng pamatulan ning metung a ima ing anak na, makanyan da kayung pamatulan. At king Jerusalem, karin da kayu pamatulan. Panakit yu kaniti, magpiglas la king tula ring pusu yu, at ding katawan yu, sagiwa lang antimong dikut. Kanita yu akilala king aku ing Ginu, sasaupan ku la ring susuyu kanaku. Dapot karing kasalan ku, panusigan ku't ilantad ing kasbu ku. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ika ing dangalan ning balayan mi. Ika ing dangalan ning balayan mi. Anak ku, miyabie keka ing bendisyun ning kakatas-katasan a Dios. Binendisyunan na kang maigit karing sablang babai ning yatu. Purian ye ing Ginu, ing Dios a nilalang king banua ampong yatu. Ika ing dangalan ning balayan mi. E malyaring makalingwan kapilan man karing tau ing kapanaligan mu king Dios, neng gaganakan da ing upaya ning Dios. Ika ing dangalan ning balayan mi. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Ikit ke kanita ing metung a bayung banua at ing metung a bayung labuad. Ing minunang banua at ing minunang labuad mitda na la ngeni, at ing dayat malat ala na yu. Ikit ke ing banal a siudad, ing bayung Jerusalem, lulual yang pakuldas banua ibat king Dios, makagayak ya at kitmuan leguan, katulad ning metung a babaing kakasal, a manenaya king panyatang ning lalaking kakasal na. Dimdam ke kanita ing maskan a suwala ibat king trono, ngana, Akakit me ing siudad a yan? Keni ya manuknangan ing Dios busal da ring tau. Makipamalen ya karela, ila ring maging balen na, at ya ing maging Dios da, Dios a makasaup kambe ra. Pulisan na ing sablang lua karing mata ra, e na mika kamatayan pa, e na mika lungkut pa o pamanangis o kaplas lub, pablasan ing sadyang labuad, at ing sablang bage atyu kaya ala na ngan. Itang makalukluk king trono nganang migsalita kanita, Ngeni, ibayu ku ing sablang-sablang bage. At sinabi na pa kanaku, Isulat mu ini, apaniligan ku ing sablang sasabian ku at mipaltutungan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu. ing alak a mayna klasi. Dapot ika, ngeni mu pa mu lege iting manyaman a alak. Iti ya ing mumunang dili karing makapagmulalang waga a depatan nang Jesus, at iti medapat ya karin Cana, Galilea. Karin alintad ing upaya na, at ding alagad na sinalpantaya la keya. Kaybat na nita, i Jesus linuslus ya Capernaum kambe nang ima na, ring kapatad na, ampon ding alagad na. Dapot mapilan la mung aldo menatili karin. Ing mayap a balita ning Ginu. Pasibayu pu, mayap a gatpanapun kekongan. Muna king sabla, balitan ku ing magaling ko kanu pu king mathematics ngara. Nya lawen tamu nung tutu pin, simple yang addition. 7Q plus 3Q equals 10Q. You're welcome. 10Q. Thank you, Lord. Ing pamitipun tamu ngeni muna king sabla, sukad maglapo king panamdam tamu, king pusu tamu, ing pusung mitmung kapasalamatan. Balikdan yu ngan pu ing milabas. Pagkapiesta na ning Indu ning Lourdes, ing mumunang manibabo king kaisipan tamu, yapin itang aduan at panalangin tamung kapaldanan. Pero atyu tamu keni, masikan a pamikakatawan, buri nang sabian, mipagkalaman tana. Pero ninu pu kekayu ring dinanas nang milub, mipunta king ospital, pakitas ing gamat? Deng menga-ospital na, king mengalabasan a banua. Ba, mapapalad la ring marakal, ditak la papal ring me-ospital. Aku pu, e mu ing me-ospital ku, atin pang penandit na nyang maygit ku pang atlung banua king pangapari, oneng mahilig kung mag-big bike. Menibatan ku Angeles, uling chaplain ku Holy Angel, kanta megmisa ku banda San Fernando. Pauli, medyu uran-uran, pekabilis king kanakung motorbike. Oneng isipan ku, malangi dalan Angeles, mabasa na pala. Bigla yang meg-sudden braking king arap ku, memreno ku, meg-slide ya. Mengabala, baligtad ya ing motorbike ku. Mispak ing helmet ku, pabulan, ay, paruminggu ku king AUF, dela da ku pang paruminggu king ospital. Medyu milako bagya memorya, pero nyang akakit at ababalu ku nang nang milyari, e ku apaniwalan me-aksidente ku, ba, bandang tauli nyang mibalik na ngan ing sabla, mabie ku pa. Pengadi ku kanita, Lord, masyadu, e na ku man pung kukanan maranun yata, ngaku. E na ku man pu mamalagwa, yaku. Pwede pung agyang pang 50 years old mu, ngaku. 32, 31 ku pa yata kanta, atlu ku pang banua keng pangapari maygit. Tapos, milabas ing panaun, ba, e ku mu 50 ngeni, 53, nya nyang mag-50 ku, balaku sa mu, yapin na, mabie ku pa anggang ngeni, kapasalamat kanita. Ikayu pung masikan a pamikakatawan. Kasi, e biru-biru ing magkasakit, ing ma-ospital ka, masakit, masakit, ampo pang mal ing magkasakit. The mere fact na masalese ka pamikakatawan ngeni, atyu tamu keti, dapat nang sukat pasalamatan ita. Inya king Indung Birhen a parating manalangin kekatamu, lalu ning Birhen ning Lourdes, pasalamat tamu king Ginu, king panalangin na, palakpakan taya pu ing Indung Birhen ning Lourdes. Inya uling masikan katawan, pakisabi king kekang kayabe, salamat king Dios, mabie ka pa, abe da ka. Salamat king Dios, mabie ka pa, abe da ka. Miyabe-yabe tamu ngening sulyapan la rening mayap a mensahe at panalangin tamu kaniting banal a pamitipun. Munang dili, ing talagang paninasan da reng kanung pupunta king shrine na ning Indung Birhen ning Lourdes, yapin itang kapaldanan. Itang sakit sanang panamdaman, diabetes ya yan, sakit king presyun yan, kolesterol ya yan, pe lalung masakit a bulsa, paulu mu naman, potang piyesta na kanu ning Indung Birhen. Kasi ing health tamu, nga tamu pin king amanu ing Ingles, health is wealth. Nya nung e ka pa me-ospital, karagul mu na atipid, karagul mu na a-save. Uling potang ma-ospital ka rugu ngeni, nung paruminggu ka, mainayin 30,000. O nung magpabulan ka pa, milyun ing pisasabian. Ne pu, nya nung masikan pa mikakatawan, what a great blessing. Pero kekayu pung neng kaya sasakit, neng kaya atin kekatamu, maglakad, balamu ala sakit, pero walking time bomb la pala, atin lang baradu king pusu, atin lang potang daratang ning kasakitan, learn from the wisdom of the saints, deng minuna na kekatamu, that whenever suffering comes, potang datang ing kasakitan, sakit, let your suffering be your offering. Ing kekang panamdaman at panamdaman a kasakitan, ing kekang pamidaun king Dios. In that way, you will see that even in moments of pain, agyang king pamikatagun at penandit, masakit ka, masakit ing panamdaman, kayantabe me ing Ginu at ing sablan, dian pang mabayat, maging mayan para keka. But, of course, ing paninasan tamu, kabang atin ta pang sukat misyun a gampanan keti yatu, we be sure, we make sure na ing kekatamung health masalese. Atin ku pung apulut a proverb, kasebian ibat king bat ya pa mu Tibet, ngana, para manatiling malusog, o reni ring sukat tandanan, apat lang puntu. Eat half, walk double, laugh triple, and love without measure. O reni kanu ring sikretu ning makaba, masanting a pamikakatawan at masayang bie, long, healthy, and happy life, that you eat half, walk double, laugh triple, love without measure. Eat half. Nung dating mamangan kang metung bandiyadung nasi, pitnan me. Manyaman ing mamangan, e wari pu? Pero, bawal ing matako. Andiyan pang ing pamangan yang panibatan ning sikanan tamu, ing tutu, ing panibatan na mu naman ning sakit tamu, kenya namang kakanan. Nya pe lalung gule ngeni, nakasiguradu, penisprayan deng miyayaliwang chemical, dyang ita, makaapektu. Pero agyu ne kanu ning katawan, nung not too much, ali masyadung marakal ing papalub mu king atyan. Nya secret is, eat half. Nya pagka papunta ta na pa mu king Kuresma, ne kasanting itang fasting and abstinence, makasaup ita actually, even king kekatang pamikakatawan. Eat half. Ali mu totodu ngan ing buri mung kanan. O ngeni pa mu, piyesta. Deng puntalan yung pipanganan. Tandanan ye ita, dyang marakal a pamangan, e na buri sabian kanan mu ngan. Just eat half. Siguro this day, sabian ta nang cheat day. Pwede naman, piyesta naman. Excuse me pa ing sarili mu. Secondly, walk double. O bale itang sabian da ring Tagalog, galaw-galaw para di agad pumanaw. Nung parati ka rugung kera-kera king bale, a nakatamad, e ka bisang mipapawas, ay, agad yan dugpa keka ing sakit. Pero every day, you see to it na lumual ing toxin sa ita king katawan mu, potang mipawas ka, you walk double, kailangan ing exercise talaga. Then, you unlock one key, secret na ning masanting a pamikakatawan. Katlu, laugh triple. E ka masyadung seryoso king bie mu. Atin pa kekayu potang marap la king salamin, mipapatiman la pa king itsura ra. Ay, kalagu ko, nga mu mu siguro. Kasanting ko, ka-cute ku pa pala, nga mu sumabi. Learn to laugh even to yourself. King sarili mu, ita mu neng minsan masyadung kaseryoso. Actually, it is the 11th commandment na e me masyadung seseryosuan ing bie mu. Ita pin metung sinabi, "Why be so serious with your life? Nobody comes out from it alive anyway." E ka seryosong masyadu. Take life lightly. Uling kasing buri na ning Ginu, e tamu naman talagang masyadung seryoso at mibabayanan. Pansinan ye ining kapat. Susi ya king makananung maging malualas a lupa. It is love, loving without measure. Na potang linugud ka, potang meging maganaka ka, e ka mangwenta. E yu pu apansinan nung ninu ing mas masaya itsura, nung ninu ing mas malualas itsura, ing masungit at kuripot, o ing maganaka, mapamie? Ing maganaka, ing taung mapamatawad, o ing taung manyimpan sukal a lub. Ing masaya, ing malualas a lupa, ya itang taung lugud ya king pusu na manibatan itang kayapan na. And that itself, uling kasing ing kekatamu kanung sakit katawan, neng minsan talaga psychosomatic la, the psychological makeup of our body, ing panamdaman mu, lumual king katawan mu. Nung parati kang mua, matas a presyun, masukal a lub, lumual yan, magiyang acid king dungus mu, magiyang high blood pressure, magiyang malaput ing daya mu. Why? Because there is a deep connectivity between our soul and our body. Potang ing pusu mu, akondisyun ya ketang nung nanung makakayap karing aliwa, potang palto kang ganaka, potang mamatawad nung kailangan, potang manatindi, potang mayap pamakiparang tau, then you also unlock the other secret of a healthy life. Mipalitan kapaldanan ing kekatang kapanamdaman. Kakaduang panalangin tamu kaniting pamitipun king Indu ning Birhen ning Lourdes, pasaup tamu, yapin iting kapagnasan tamung magipalaging masaya. Happiness. That we pray with Mama Mary during this feast day, that God would make our loneliness turn into happiness. King makananung paralan tamu maging masaya. Balu yu pu karetang 19 apparitions, manibat February 11, 1858, i Saint Bernadette Soubirous, nyang akit ne ing Indung Birhen, balang enkuentru, balang pamipakit na ning Indung Birhen, ing common feature na retang apparition, yapin ing rosaryo. Atyu ya palagi. Magrosaryo i Saint Bernadette, tatalan ya naman rosaryo ing Indung Birhen, although ing makiagnan ya ing Indung Birhen, potang sabian ya itang Gloria, Glory be to the Father, Son, Holy Spirit, pero tatalan lang rosaryo. Nanu la pu kasi reng misteryo tamu kareng rosaryo? King rosaryo? Misteryo ning tula, lungkut, ligaya. Wa. O, ngeni pu, lawen me lupa mu ing kasiping mu, nanu ya itsura? Joyful ya o sorrowful mystery? O glorious, o luminous? Masaya, maligaya ya ba? Sorrowful or joyful? Neng minsan kasi, balu yu pu, dakal ku kakilalang pangakwalta ra na, materially blessed, and yet, ing bie ra, miserable, marakal stress, e no kanu mag-enjoy, marakal pin sa income ngana, e no makalual anting pamilya, e no makapagbakasyun man, uling kailangan lingunan negosyu karin, negosyu keta, daratang shipment, stress, potang stress ing padre de pamilya, buri na reng anggang miyembro ning pamilya, stress la naman. Nya neng kai, pass the load, ngara. Aku mung mibabayatnan, nung mibabayatnan ku, mibayatnan kayu naman, bala kayu. Bad shot ku, i-bad shot da kayu naman. Neng minsan darame tala pa ring aliwa. Taytang metung a menalangin ngana kanu, Ginu, ngana, nung e yu ku pu rugu apapayatan, pwede pung gawan yu ngan mataba ding kakung kaluguran? Uling e bisang e ya maging mapayat, magpaka-sexy ya siguru. O buri na, uling e papayat, idame no pa ring aliwa, gawan yu na lang mataba ding kakung kaluguran. Mahirap nang buhay, ngara pin. Mas masakit na ing bie, e mu ne pasakitan pa ing bie para karing aliwa. If you have to carry the load, carry it with love, and then again, you will discover the secret of happiness. Atin ku pung abasang, e ku naman asabi nung tula ini, nganang sasabi, mabuti pa ang Jollibee, ngana, may joy, Chickenjoy. Mabuti pa ang EDSA, may forever traffic. Mabuti pa ang tanghali, tapat. Mabuti pa ang saging, may puso. Mabuti pa daw si Chiz, may heart. Ila pa pung adwa, i Chiz Escudero ampo i heart. Marites ne ita. Remember, the 11th commandment, don't take yourself too seriously. Mabiasa tamung maili, tumula, at magpatula. Nung kailangan mung sagakgak, sagakgak ka, balu yu pu, as nakasakit ing pipigilan mi ing tula. E ku akalingwan, magmisa ku dila-dila. Itang kanakung commentator, uling ala la ring choir, ordinary day ya kanta, migkanta yang Ibpa Mi, nyang kanta ne ing Ibpa Mi, ni metung a nota, ala yang tiran, pero sidsad ne, mipapakaili na ku, mipapakaili no ngarin tau ning kailangan kung pigilan, atyu ku libutan ning altar, magkantang Ibpa Mi. Nung masakit ing mamigil kang kiyak, e mu buring payakit na kikiyak ka tutulu mata, masakit ta. Mas masakit pala itang bisa kang sagakgak king tula, pigilan mu, maybug kang mayatake. Nung bisa kang tumula't sagakgak king saya, palwal mu, learn to laugh. Uling ita ing sikretu ning metung a talagang masanting a pamikakatawan at matulang bie. Inya ing katlu, to complete our prayer for good health and joy, learn to tread upon the path of holiness. We pray that God, with the help of Mary, may make us all holy. Holiness, ngara, is wholeness. What is the point of being healthy? Nukarin ya papunting masanting mung pamikakatawan if not treading the path of holiness? Mababo, ala yang laman ing sagakgak mu king tula nung iti e makataid king kaburian ning Ginung maging kang mayap. Nanu ngan ing kapupuntalan ning sabla if not with holiness? Dimdam ye pu ing ebanghelyung mebasa, danum na mu, ala nang alak. Balu tamu kareng Hudyo, potang kasalan, lalu na kegisanan alak, maragul a kamarinayan ta kareng Hudyo. Inya migaganaka ing Indung Birhen, "Anak, kegisanan largung alak, makarine." Nang gewa na ning Ginu? Penabili na ning Indung Birhen karing ipus, "Daptan yu ing nanumang sabian na kekayu. Do whatever he tells you." At kanita, ing danum meging alak. E mu metung a litru, galun-galun, tsa metung a tapayan, karakal a alak. E mu basta alak, manyaman a alak. That means to say, ing kekatamung kapanamdaman at sakit, miyalilan kapaldanan. Ing kekatang kalungkutan, miyalilan tula at saya. Ing kekatamung kasalanan, kakulangan at kamalian, miyalilan kabanalan. Kapilan? The secret is, advice of Mama Mary, do whatever he tells you. Ing amanwa na, ing sasabian na, ing yutus na, ing tuntunan na, yang tukian tamu. Kalupa na kanita ning Indung Birhen, we magnify the Lord. I Pope Benedict yang sinabi ngana, the greatness of Mary is not, or the greatness of Mary consists not in magnifying herself, but in magnifying the Lord. Ing kanung karangalan, degulan, her greatness, manalumpakan ya ketang aliwa yang migpatas king sarili na, nune perangalan ne ing Dios, linawe, binalikid mitmung lugud keya. Makanyan tamu mu naman panamdaman ing maulagang kalam at grasya ning Ginu kaniting aldo, potang itam, kawangis ning Indung Birhen, karing sablang daranasan, sakit man o kapaldanan, kalungkutan man o tula, pelalung king panaun ning kamalian at kakulangan, king Ginu manalig tamu. Amen. Talakad tamu pu para kareting kekatang panalangin at kayadwanan. Itamu ngan pu mipasyag king kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ginung Jesus, tegulaling nang lubus ing sarili na keka ning Nuan a Birhen a Indu mi, ayapusan mi mu naman sana ing kasalpantayanan a pepasyag na king pamisip a amanu ampon dapat na. Ngaming manalangin, Ginu, tuparan mu ing kaburian mu kekami. Ginu, tuparan mu ing kaburian mu kekami. Ginung Jesus, king mayap a balita mu, panagkat mu ing kasalpantayanan a tinggap mi king binyag ampon kumpil, dapot alus e meragul. Idake mu ke sana king matatag na kasalpantayanan ning banal mung Indu. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, tuparan mu ing kaburian mu kekami. Ginu, bina ming pagmulalan ing kasalpantayanan ning Indu mu. Inya ausan mi yang Indu mi mu naman. Ibie mu sana ing lugud mitagulaling king sarili mi keka, antimo ing depatan na. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, tuparan mu ing kaburian mu kekami. Ginung Jesus, ibie mu sana kekami ing tetagan tuki karing bakas nang Indu mu, at ing tiwala karing mamuntukan ming espiritual. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, tuparan mu ing kaburian mu kekami. Ginung Jesus, ibie mu sana kekami, antimo nung makananu mung binie kang Maria at karing minunang Kristiano, ing katapatan king pamakirake king metung a tinape ampon metung a kalis. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, tuparan mu ing kaburian mu kekami. Ginung Jesus, pagkalaman mu lang kapaldanan ding ating kapanandaman a lalapit keka. Dinan mu lang kasngawan ding pakakalulu, at aslagan mu la king bie alang angga ding meyangu bie ming kapatad. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, tuparan mu ing kaburian mu kekami. King katahimikan da ring kekatang pusu, ibulung tala king Dios ding kekatang personal a kapagnasan. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, tuparan mu ing kaburian mu kekami. Ginung Jesus, ing Birhen Maria, binie na ing sarili na, at ing sablang atyu kaya, ban asuyuan na ka king mitmung katapatan. Ipagkalub mu ing grasyang salpantaya kami keka, antimo ing depatan na, ban apagsiblian da ka at ding kapara ming tau, antimo ing gewa na kekaba ning bie na. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban dering kekatamung ain matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king kasaplala tamu at ing mabilug nang banal a kapulungan. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, ing pangabait nang Kristong kekang Anak, lalu nang pepataimtiman ing lugud ning Indung Birhen keka, at lalung pepalabung ing keyang kabanalan, babo ning kekaming kainan, ipagkalub mu sa kekami ing tetagan ning pangatau nang Kristo, ikabus na ke sana king sabla ming kasalanan at gawan nong karapat-dapat deting kekaming ain. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Iyatas yu la ring pusu yu. Makayatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, at purian da ka pauli ring kekang kalam, kabang pibubulayan mi la ring kekang banal king ligaya. King pamagmasusi mi king kapigaganakan king Nuan a Birhen Maria, makapasubali ming tula, ing ikablas mi ya ing dalit nang kapasalamatan, e mu nanung kapagmulalan ing depatan mu mabilug a yatu, ding sablang likas lahi tikman da ing degulan ning kekang lugud. Inyang belikdan me i Maria, ing mapagkumbaba mung talasuyu, iningat meng maging indu nang Jesucristo a kekang Anak at Ginu mi, ing talapagligtas ning meto ketawan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inyang ami ngang magkanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana deting ain king aslag ning Espiritu mu, ban para kekami maging lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Kanitang benging mipanganyaya ya, kusang lub nang tinggap ing pamailasa, kinua ne ing tinape at kabang pasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing keyang alagad at ngana: Tanggapan ye iti ikong ngan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis. At kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne iti karing keyang alagad at ngana: Kuanan ye iti ikong ngan, minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran ning kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Pasiag taya ngeni ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalirian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapagkumbaba ming pagamu-amu king ikaming makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na ke sana anting metung ning banal mung Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa, i Francisco, i Florentino kekaming Obispo, i Elmer kekaming Kura Paroko, ing sabla mung pari at magpari at ing mabilug mung balayan a inatbus ning kekang Anak. Ganakan mu la naman ding sablang kapatad ming meyangu na bie, lalung-lalu na ring ipanalangin mi kaniting misa at sablang menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu ngan sana, Ginu, king maslag mung arapan. Pagamu-amu ming pakaluluan mu kami ngan, ban kaming maging karapat-dapat karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, a banal nang esposo, kagum da ring kekang apostol at ding sablang santo, a mematula keka king kaban ning panaun, layun purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at kaya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, keka ing sablang dangalan at ligaya, ngeni't manggaman king alang angga. Anting metung mung pamilyang tinipun ning Dios, maus tang ngeni king malugud tamung Ibpa, karing amanung tiru na ning Ginung Jesucristo. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan, at mipamingwa king sablang kaligaligan, kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, ampo ning ligaya, mangga king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, Ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, tagpang king kekang kaburian, mayapan mung mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu tamung Jesucristo, manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka anti mu rin. Dakayanan taya pu ngening kapayapan ning metung at metung. Kapayapan pu kekongan. Peace be with you. Kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Kapatad yu ing Kordero ning Dios, ing Ginu tamung Jesucristo, milalako at mamatawad karing sablang pamikasala tamu. Mapalad tamu ngening mayaus tanggap keya kaniting banal a komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat ning espiritual a pamakinabang. Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit e ra ka tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Kapatad, ing katawan nang Kristo. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ipagkalub mu sana kekami ring sakramentu ning alang anggang kaligtasan. Paparangalan mi naman sana ing kapigaganakan king Indu ning kekang Anak, makapagsaya king labis-labis mung grasya at apagtamasan ing alang malit mung kasaupan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud ta pu. Panalangin king Birhen ning Lourdes. O kapilan man Birhen a kalinis-linisan, Indu ning pakalulu, kapaldanan ding masakit, santungan ding makasalanan, talapamatula karing maliligalig, balu mu ing kanakung kailangan, ing kanakung kaligaligan at kasakitan, lawan mu kung mitmung pakalulu. Inyang pepakit ka king groto karin Lourdes, ketula meng gewang suging santuario. Ibat karin payabut mu la ding kekang kasaupan, at dakal na lang masakit a kinayap karing karelang kapanamdaman, kaladua at katawan. Inya lalapit kung mitmung kapanaligan, ban aduan ing pamamilatan mu, Indu. O Indung kalugud-lugud, panikwanan mu sanang mipagkalub ku kayaduanan, anting kapasalamatan karing saup mu, panikwanan kung makitulad king kekang kabanalan, ban misan a aldo makapakirake ku king kekang ligaya. Amen. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka mu rin. At bendisyunan na kayu, ingatan na kayu at panuanan ning malugud at mayupaya tamung Dios, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa tamu mepupus ne, ume kayu king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.